Kuat hnihnak Timote a ngan pakhat a hme pathum in pasarih tiang. Kan zapi rel usih. Kan pupa hna nih an rak biak bantukin kei zong nih lungthiang tein ka biakmi Pathian cu chun he zan he ka thlacamnak i nangmah kaan theih fate ka lawmh zungzal. Ka mitthli kha na mitthli kha ka philh lo i lunglawmhnak in ka khah nakhnga nangmah hmuh cu ka duh hringhran. Na pi Lois le na nu Zunis nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan i Pathian nih aan pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kaan duh. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia ah a kan ser lo, ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin i chim ding in tlang tar ka duhmi cu zumhnak ro ti a si. Voikhat ah khua pakhat ah mipa pakhat nih fapa a ngeih i a min ah Ṭhuro tiah sak ti si. Ṭhuro cu va si cu mu. Mi khan khuaruahhar tuk zeitindah ṭhuro cengel cu na sak tiah an ti i a lehmi hna cu ziah ka inn le ka lo hi zoh tuah nga tu mah tluk i ka ṭhut ṭhu hmun i nu le pa ro ka co hi ziah ka sak lai lo a ti ti si. Hi chim ve tikah khan a lawk kha a um lo. I ro kan ti tikah hin pi le pu nu le pa sin i hmuhmi cohlanmi kha a si. I ro biafang kan chim tikah inn le lo le thilri zong in ruah khawh a si. Kan pipu hna nih an rak zumhnak hihi a ṭha, hihi zulh awk a si tiah an rak i cinkenmi nunphung an rak biapi an rak chiahmi hna fimnak hna vialte zong khi chankhat hnu chankhat i roh a si cucu ro ti ṭhiamṭhiam a si. Nihin ah hun chim ka duhmi cu Jesuh Khrih zumhnak ro timi hi a si. Khrihfabu a chan hi an ti. Khrihfabu hi zeitik ah dah a lohtlau lai ti ahcun chan chan khat te lawng a hau tiah an ti tawn. The church is always one generation away from extinction an ti. Khrih zumhnak hi i roh lo ahcun chan khat bak ah Khrihfabu hi a dong kho ti a si. I cu Khrih zumhnak i rohnak kong cu nihin ah hin atu i kan relmi Bible caang hin hun chim ka hun i timhmi cu a si. A pakhatnak ah zumhnak ro i chanhnak silole i cohnak ah hin a biapi ngai in hi Timote cakuat nih a kan cawnpiakmi cu pakhat le pakhat i dawtnak, i pehtlaihnak zawn ah hin a si. A hleiin Paul le Timote an i pehtlaihnak zawn te hi nihin ah hin kan mitthlam ah hun suai u si tiah kan sawm hna. Paul le Timote cu Lystra khua ah an rak i tang hmasa ti si. Timote cu a no lio te a si. Kum 20 hmanh a tlin hlan te a si. Sihmanhsehlaw a zumhnak, a feh ning, a ral a ṭhat ning Paul nih a hmuh tikah hin a bochan tuk. I cucaah cun thawngṭha phuannak kalnak ah khan i ṭhit a duh i cuka ah cun a cuarpar a tantak ti si. Cuticun Paul nih a sawm i hmunkhat te ah rian an ṭuanṭi. Paul nih Timote ca kuat tikah hin zumhnak i ka fa taktak a simi Timote ca kan kuat tiah a ṭial. Kuat khatnak ah. Cun kuat hnihnak ah ka dawtmi ka fa Timote ca kan kuat tiah a ti ṭhan. Cun nihin kan vun relmi chungah khan a vun telhmi cu lunglawmhnak in ka khah nakhnga nangmah hmuh cu ka duh hringhran. Hmun dang ka dang an um tikah Paul nih Timote a hei ngaih ning zong kha hi nih hin a langhter. Cun Korin khua ca a kuat hna zongah hin a timi cu Timote kha nanmah lei a rat sual ahcun ṭha tein rak congh lawm u. Amah cu keimah bantuk Bawipa ca i rian a ṭuanmi a si. Rak zawmhtaih hlah u. Paul nih Timote hi a dawt, a tlaihchan, cun a dirkamh. Cun kuatninak Timote a ngan pali chung lila ah hin Paul nih a thih lainak kong zong kha hitihin a ṭial kan hmuh fawn. Kei cu raithawinak biakṭheng cung i an ka chuah caan a phan cang i hi vawlei cung nunnak hi ka chuah tak lai caan a phan cang tiah ca kuat zong kha kan hmuh. Cucaah hin Paul le Timote an i pehtlaihnak, an i dawtnak, an i siaherhnak, an i ngaihnak le an i bochannak kha hi Timote cakuat chungah hin hmuh khawh a si. Cucaah cun Paul nih a zumhnak ro Timote sin i a rohnak silole Paul nih a zumhnak meifar Timote cung i a chuannak kong a si tiah chim khawh a si. Nihin kan chan i kan chim a si ahcun Khrihfabu kan ca i kan chim a si ahcun Khrihfabu chungah zumtu nulepa first generation a simi hna nih fale second generation a sinah zumhnak rochanhnak kong a si ti zongin hi Bible ca hi rel tikah a sullam i lak khawh dingmi kha a si. Khrihfa catial thiam George Benson nih a timi cu ruahnak ṭha le tlaihtung ṭha hna hi an ṭhat caah le ṭha tein ṭial ca in ṭial an si caah chan khat hnu chan khat a nung lai tiah ruah khawh a si lo. Ngakchia mino hna an ṭhan sinin an thinlung chungah a sak in sak lawnglawng ah chan khat hnu chan khat a nung ding a si. Nu le pa hna le fale hna thinlung i neihnak, thinlung chung biaruahnak, i pehtlaihnak um lawng ah hin chan khat hnu chan khat zumhnak hi chanh khawh a si. Nihin America silo nitlak lei ram ah hin chan khat le chan khat i pehtlaihnak ah fimnak le khuaruahnak le hngalhnak le theihnak tu kha biapi deuh in an chia i pakhat le pakhat thinlung i neihnak le i dawtnak i zawnruahnak kha biapi deuh in biapi ah an chiah lo caah hin a poi ngai ngai ti a si. Nu le pa hna nih fale sinah ruahnak ṭhaṭha, fimnak ṭhaṭha, hngalhnak ṭhaṭha tampi pek khi a biapi a si ko. Sihmanhsehlaw khanak in a biapi deuh hmasami cu thinlung i neihnak, thinlung i pehtlaihnak kha a si. Mah cucu Paul le Timote an i pehtlaih ning an i ṭhithruai ning cu a si ti kha a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cun a pahnihnak ah hi nihin kan relmi Bible kan hun rel tikah kan hmuhmi cu zumhnak cu ro bantukin chankhat hnu chankhat i chanh a si timi a si. A hme pathum kan vun rel tikah Paul nih a timi cu kan pupa hna nih an rak biak bantukin kei zong nih lungthiang tein ka biakmi Pathian cu tiah a timi kha kan hmuh. Hi nih hin Paul nih a chim duhmi cu Abraham zumhnak cu a fa Isaac sinah le atu Jacob sinah a peh peh in an i roh bantukin nihin hi ka zumhnak Pathian ka biaknak zong hi cu ka pupa zumhnak in ka comi a si ti kha Timote a chimhmi cu a si. Nihin ka zumhnak hi ka pupa Abraham, Isaac, Jacob thawkin an zumhnak in a rung luangmi, an ka rohmi ka cohlanmi a si ti kha a chim. I a tang deuh kan vun rel a si ahcun na pi Lois le na nu Zunis nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh a ti ṭhan. Hi zong nih hin a hun chim duhmi cu na pi nih a rak ngeihmi zumhnak, na nu nih a rak ngeihmi zumhnak kha nangmah sinah an in roh i nangmah nih na cohlanmi a si. Nihin i na zumhnak hi na pi le na nu sinin na hmuhmi a si kha philh hlah tiah a ti duhnak kha a si. A nu Zunis hi Bible chungah a kong kan hmuh ning ahcun miphun dang ramdang a simi Greek a simi a vami a si. Cu lawng si loin a va cu Jehovah Pathian Israel Pathian a bia lomi a si hoi chinchap. Cu chinchap ah a va cu a thi i nuhmei a si chinchap. A dirhmun a chia ngaite. Ramdang vami si chinchap. A va cu Pathian zum lomi si chinchap. Cu hnu ah a va a thi i nuhmei si chinchap. Sihmanhsehlaw Khrih a zumhnak kha a fapa Timote sin i a chanh khawh kha Paul nih hin biapi tuk ah hin a chiah. Cucaah cun an min hrimhrim kha kha khan a ṭialnak a si. Bible ca hmun tampi ah hin nu le min hi aa ṭial tuk lo. Sihmanhsehlaw a pi min he a nu min he a ṭial hnawhchannak cu zeitluk in dah an zumhnak ro kha an tu sinah an fa sinah an chanh timi kha biapi tuk in Timote kha a hngalhter duh caah a si. Cucaah cun nangmah zong nih hin keimah le nangmah nih kan cohlan bantukin hi kan zumhnak ro hi midang sinah na run chanh lai ti kha Paul cahtakmi si. Tleicia kan honorary pastor Reverend Edmund Zubik nih a nu le pa nih an thih lai te ah an rak cahtakmi bia a kan chimh tawn i a ca chung zongah a rak ṭial. Na nu le na pa kan zumhnak meifar vannak na liang cungah kan run khin tiah a nu le pa nih hin an rak ti. I a cauk chungah a ṭialmi cu ka nu ro ka comi cu solfa sak thiam a si. Ka nu nih ka no lio tein solfa sak a ka chimh i kutvaih kha ka thiam. Ka pa nih a ka rohmi cu thil fate cungah zumhtlak a simi cu thil nganpi zongah zumhtlak an si ti hi a si. Ralkap a tla ralkap a ṭuanmi a si i a tlung i chungkhar pumhnak a kan ngeih piak tikah khan kha te kha a kan rel piak a ti. Cu lawng si loin cozah rian a ṭuannak ah hin cu nun cu aa nunpi peng. Reverend Edmund Zabik a nu le pa cu mi sawsawh te Khrihfa ṭha sawsawh kha an si. Cu mi sawsawh te nih cun kan zumhnak meifar vannak cu na liang cungah kan run khin an ti bak ko. Cucu Pathian rian a ṭuannak le a nun chung vialte lamhruaitu ah a cang ko. Cucaah cun kannih cio zong nih hi nun hi i lak cio awkah le i nunpi cio awkah hin nihin ah hin hun chim ka duhmi cu a si. Cun a pathumnak cu zumhnak cu chunzan thlacam piaknak in chanh a si ti hi a si. Nihin i kan relmi Baibal caang hi Baibal hrilhfiahtu pawl nih an timi cu hi Baibal caang hna i cafang, biafang, tawhfang, keyword cu zeidah a si ti si ahcun philh lo timi te hi si an ti. Remembrance timi te hi a si an ti. Chun he zan he ka thlacamnak i nangmah kaan theih fate Pathian cu ka lawmh zungzal. Chun he zan he thla ka cam i chun he zan he thla ka camnak ah hin nangmah kaan philh lo ti he kha sullam aa lomi cu a si. Paul cu chun he zan he thla a cam i cu thla a cam fatin te cu Paul Timote hi a philh lo. A min hi a chim. Timhcia ma min a philh lo. A philh lo nak hnga ding caah ca zong in a ṭial. Nubu zarhteni thlacamnak i thla nan camnak ah thla nan campiakmi hna an min ca nan ṭial tawn lengmang mi khi a ṭha tuk tiah ka ruah. Zeicahtiah kan thluak nih hin mi min hi a cinkeng lo tuk i kan philh lengmang hna tikah hin thla kan cam fate philh lo tein an min kan chim hna le kan ruah hna hi a biapi ngaingai mi kha a si ti kha hi nih hin a langhtermi cu a si. A tangah a vun ṭial ṭhanmi cu kan na mitthli ka philh lo. Timote hi zei ruangah dah a mitthli rak tlak hnga? Zei bantuk harnak le ngaihchiatnak dah a ton hnga? Ti hi kan Bible chungah kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw fiang tein aa ṭial komi cu Paul nih na mitthli ka philh lo a timi a mak tuk. Hi nih hin aho cio paoh hi a kan kah cio ko rua tiah ka ruah. Na mitthli ka philh lo. Na ngaihchiatnak ka hngalh fawh. Na lungretheihnak kan theihthiam piak fawh. Na harnak kan hngalh piak dah fawh ti kha a biapi ngaingai mi a si. A hlein nu le pa kan si ah, kumkhua pa deuhmi kan si ah, hruaitu kan si ah, kan mino hna, kan fale hna, nan mitthli ka philh lo, kan philh lo hi. Nan harnak, nan lungretheihnak, nan ngaihchiatnak kan hngalh ko hi. Kan dawtmi hna cio zong kha an mitthli philh lo kha a biapi ngaimi a si. Zeicahtiah kan biakmi kan Pathian hrimhrim hi kan mitthli a philh lotu a si. Salm 56 caang riannak ah cun zeitluk in dah harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna, na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei? Kan Pathian nih hin kan mitthli a philh lo. Cucaah cun pakhat le pakhat kan i dawtnak, kan i pehtlaihnak ah hin silole kan i ṭhithruainak ah hin pakhat le pakhat kan harnak, kan i kan ngaihchiatnak, kan lungretheihnak i hngalhpi i philh lo kha a biapi ngaingai mi a si. Cun a vun ti ṭhanmi cu na pi Lois le na nu Zunis nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka philh lo. Cucaah cun Pathian cu ka lawm. Na pi le na nu nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka philh lo. Paul nih hin zei ruangah dah thla a cam fate, Timote a kong a ruah fate, Pathian sinah lawmhnak a chim khawh kan ti si ahcun cu a pi le pu a nu sinin a comi zumhnak taktak a ngeitu a cotu a sinak kha a si. Cu nih cun Paul a lawmhter, Pathian sin zong a lawmhnak a chim khawhnak cu a si. Nu le pa caah hin lawmhnak ngan bik cu fale nih zumhnak taktak an ngeih hi a si. Voi tampi cu fale kong ruah fatin te a ṭapmi nu le pa kan um. A thinphangmi nu le pa kan um. Fale kong mitthlam ah suai Pathian sin thla cam tikah lawmhnak chim loin mitthli lawng te a luangmi nu le pa kan um. Mah cucu fale nih ruah ding a si. Zeitindah na nu le na pa nih na kong an ruah i Pathian sin thla an cam ah lawmhnak bia chim khawh lo an mitthli tu a tlak. Cu bantuk nih cun Khrih kan zumhnak meifar cu a vang kho lai maw? Cu bantuk nih cun kan zumhnak ro hi a co kho lai maw? A chang kho lai maw ti ruah awk a si. Khrihfabu hruaitu pa hna nih kan mino hna, kan hmaichan mi hna kong ruah tikah Pathian sinah lawmhnak kan chim kho maw? Kan mitthlam ah kan mino hna an cuan tikah Pathian sinah kan i lawm kho maw? Silolah kan thin a phang dah? Siloah kan ṭap dah? Mino hna hrimhrim zong nih hin kan nunnak hi check a hau. Kei hi ka nu le ka pa nih silo ka hruaitu nih ka kong an ruai thla an cam fate hi lawmhnak an chim kho maw? Kan hnulei kumthar naite kumthar hngah zan ah khan kan mino chungin anu bawi nih testimony a tuah i thazaang a ka pek ngai. Ka nu le ka pa nih kan no lio tein Pathian dawtnak an rak kan theihter cang caah hin a ti. Atu cu khoika ka phanh poah ah zei ka tuah poah ah ka nu le ka pa an lungre thei ti lo. An hna ngam. Mah cucu zumhnak i chanh cu si cu. Mah cucu mino hna kan si kho cio lai maw ti kha nihin ah hin challenge zong vun tuah kan duhmi hna a si. A palinak cu zumhnak ro cu pakhat le pakhat thazaang i peknak in i chanh a si ti kha a si. Na pi Lois le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Paul nih Timote cungah hin zumhnak confidence bak a ngei. Bochannak a ngeihnak kha langhter. Kaan zumh a ti bak. Mah cucu Timote ca biapi tukmi a si. Kaan zumh hi kaan bochan bak hi ti kha a biapi ngaingaimi a si. Khrihfabu zongah mah kha a si. Nu le pa zong nih fale cungah ngeih dingmi thinlung a biapi ngaimi a si tiah hika hin ka ruahmi a si. Cun a vun pehmi cu Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan i Pathian nih aan pekmi laksawng kha na nun peng na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kaan duh. Hi Baibal caang hi tleicia Reverend James Sang Awi nih a lehmi Biahren thar ahcun hitihin a um. Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan in ka rak chuannak in Pathian laksawng na cohlanmi kha alh hliahmah in na chem peng awk kha chimh ṭhan kaan duh. Hi nih hin ka mitthlam ah a hun ka cuantermi cu Laitlang i mei kan rak kau i rawl kan rak chuan tikah kan mei kha mit lo tein alh hliahmah seh tiah meiphun kan rak chem tawn. Asilole mei chemnak in kan rak sa i Kan che meite kha al hliahmah al hliahmah. Cu bantuk cun Paul nih Timote sinah a kuat tikah hin Pathian nih aan pekmi Pathian laksawng na cohlanmi hi al hliahmah tein chem peng law na zumhnak khi ṭhawnter peng law laksawng na comi kha thihter hlah hlohlak hlah ti kha hika hin a chim duhmi a si. Cun hika zawn te ah hin biahalawk a ummi te ka hun bia ṭhan duhmi cu zei a si ti a si ahcun a si ahcun Paul nih Timote kha a cungah a kut a chuan thawngin Timote nih Pathian laksawng a cohlan a si ahcun kut cung chuan thlacamnak lawngin maw laksawng hi co a si tiah biahalnak a um khomi a si. I hika zawn ah hin mitthlam ah a hung cuang ngaimi cu a hlei in Timote cu pastor a si caah ordination peknak he zong khin a hun i lomi te khi a si. I Hi nih hin a langhtermi cu Paul nih Timote cungah a kut a chuan i thla cam tikah khan kha ordination service hei ti ko si law an tuah tikah khan Timote nih zumhnak taktak a ngeihnak Pathian nih a rian ṭuan dingah a kawhnak le thlarau laksawng a ngeimi a sinak kha zapi hmai ah fehternak a tuahnak zong a si. Kutchuannak in Pathian sinin laksawng a comi zong kha a si ko lai. Cun kutchuannak nih khan Pathian laksawng a comi a sinak kha zapi hmai ah ceremonial a langhternak a sinak zong kha a si ko lai. Cu bantuk cu tipil kan innak zong khi a si. Tipil kan innak thawng lawng in maw thlarau kan hmuh? A si lo. Jesuh Khrih cu khamhtu le ka bawi a si tiah kan zumh i kan cohlan nakin Thlarau cu kan sinah a um. Pathian thlarau a ngeimi kan si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. I cu Pathian thlarau a ngeimi kan sinak kha zumtu kan sinak kha tipil kan hun innak nih zapi hmaiah confirm a farm a hun tuahnak kha a si. Cu he cun aa lomi a si. Cun hika zawn te ah hin pakhat hun chap ka duhmi cu zei a si kan ti si ahcun Khrihfa chungah hin ordination peknak timi hi kan hmuh tawn lengmang. Khrihfabu zong ah hin ordination hmu rih lomi hna cu Khrihfabu nih ordination halpiak i ordination pek a si tikah hin biakinn chungah ordain a si cangmi ṭuanvo pekmi hna pastor te nih kut cung chuan in thlacam piak a si i ordain pek a si tawn. Khikhi a sullam tampi lakah pakhat cu zei a si kan ti si ahcun lamkaltu hna zumhnak Cu cu zumhnak a cotu hna nih chankhat hnu chankhat i chanhnak hmelchunhnak a si. Kan zumhnak hi nihin ah nizan ah a thar a chuak chommi a si lo. Kan pi kan pu len sin in kan hmuhmi ro a si zia kha ordination peknak nih khin a langhtermi a si. Ti kha hi nih hin a langhtermi a si. I Paul nih a vun pehmi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter tiah a ti. Timote hi miralchia a si lai tiah a ruatmi zong an um. Cun Kum li chung pastor rian a ṭuannak Efesa khua ah hin zumhnak cawnpiaknak kongah do, dodaltu a ngei, a ngei. Cun amah te lawng thazaang der in a um lio caan a si lai ti zong hi a ruatmi an um. Cun Paul thong a hun tlak tikah hin thazaang der ngai le cu thong a tlami Paul cu zahpi phun in lungrethei ngai in a ummi a si ṭheo lai ti zong khi a cheu nih cun a ruatmi an um. Zeicahtiah caang riatnak ah hin cucaah kan Bawipa kong chim cu na ningzak hlah. A ca i thongtla pa keimah zong hi ka zahpi hlah tiah a tinak kha a si. Cuticun Timote hi thazaang der ralchia lungawṭawmi a um lio te ah philh hlah i cinken tiah Paul nih a timi cu zei a si ti si ahcun Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak, dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter ti kha a si. Timote, zumtu ṭha na si. Khrih zumhnak ro a comi na si i Thiang Thlarau nih an umpimi na si caah hin cu Thlarau nih cun ṭhawnnak in an khahter, dawtnak in an khahter, mah le mah i uk khawhnak in an khahter hi philh hlah ti kha Paul nih bia a cahmi cu a si. Nihin ah hin ICBC mino hna caah tlangtar, Bible tlangtar thim tuah ka ti hna sehlaw ka thim hnga tiah ka lung a ummi cu ṭhawnnak, dawtnak le mah le mah i uk khawhnak timi a si hnga. Cu pathum cu a kalṭi zungzalmi an si. Dawtnak aa tel lomi ṭhawnnak hi a puarhrang, seh a hrang. Ṭhawnnak a um lomi dawtnak cu ho a ngei lomi cakei bantuk a si, a zengmi a si. Ṭhawnnak le dawtnak a um nain mah le mah i uk khawhnak aa tel lo ahcun hmualphonak a chuak fawn. Cucaah cun cu pathum cu a kalṭi pengmi a si. Cu pathum cu i ngeih peng ding kha a si. Cu cuti kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun thlarau nih kan nunnak ah hin cu ngeih khawhnak cu a kan pe thlarau thawng in a si ti kha hun chim ka duhmi a si. Mah cucu nihin ah hin Khrih kan zumhnak ro i cohnak ding caah Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si tiah ka ruah i nihin ah hin nannih vialte sin zongah thazaang pek in hun chim ka duhmi cu a si. Pathian nih kan caah rem a ṭha a ti si ahcun kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.